Ikamatha video iyi mukhala mutadziwa top 10 ya anthu olemera kwathu kuno ku Malawi chino chaka cha 2025. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Dziko la Malawi ngakhale kuti ndi limodzi mwa maiko osauka, tili mu top 5 ya maiko osauka pa dziko lonse lapansi, kuli anthu ena amene zaumphawi amamva anthu, amangoonera pa TV, amangoona m'manyuzi, amangomvera mawayilesi, mwinanso pena kumangomva ngati ndi nthano. So mu video iyi tifuna tikupaseni list ya anthu okwana 10 amene muzifunsafunso lakuti kodi kuchuluka kwa ndalama zawo zimenezi anawonso amagwira ntchito, iwowa amagwiranso ntchito. Tiyeni tione pa namba 10 pali William Mpinganjira amene ali ndi chuma chokwana $7 million. Iyeyo ndi mwana wa Thompson Mpinganjira amene anayambisa banki ya FDH. Iyeyo amayendesa banki imeneyi mothandizirana ndi bambo ake. Panopa iyeyo ndiye amene amayendesa banki imeneyi, banki ya FDH. Ali pa namba 10 ndi ndalama zokwana $7 million. Pa namba 9 pali Joyce Banda amene ali ndi $53 million. Chumachi iyeyo amachipeza popanga bizinesi yosiyanasiyana. Iyeyo ali ndi masukulu komanso ali ndi nyumba zimene amapangisa rent. Iyeyo ndi mwini wake wa sukulu ija yotchuka yotchedwa Joyce Banda Foundation. Iyeyo anakhalaponso president wa dziko la Malawi kwa zaka zokwana ziwiri. Pa namba 8 pali Gospel Kazako amene ali ndi chuma chokwana $72 million. Iyeyo ndi mwini wake wa radio ija yotchuka ya Zodiac. Iyeyo anakhalapo minister wa information kuno ku Malawi mu ulamuliro wa tonse. Pa namba 7 pali Leston Muli. Iyeyo ali ndi chuma chokwana $78 million. Chuma cha Muli ndichochokera m'mabizinesi monga ulimi komanso makampani otchedwa Muli Brothers. Pamene tikuonera video iyi tiyeni tisayiwale kuchita like komanso kuchita subscribe ngati video iyi mwayikonda, komanso ngati simunachite subscribe chifukwa apa tikufuna tione amene ali pa namba 6. Pa namba 6 pali amene anakhalapo president wa dziko lino amene ndi Bakili Muluzi amene ali ndi chuma chokwana $110 million. Ndalama zakezi amazipeza kuchokera m'mabizinesi, ku ulimi komanso iyeyo amapanga zija za mtengatenga ndi mtokoma kapena tilankhule kuti transport. Pa namba 5 pali Jimmy Korea Mpasa. Iyeyo ali ndi chuma chokwana $140 million. Chumachi amachipeza kuchokera mu ulimi, transportation kapena kuti pachichewa chomveka bwino amati za mtengatenga ndi mtokoma. Iyeyo amapanganso zinthu za tourism. Pa namba 5 pali Hiteshi Anadkat ameneyi ali ndi ndalama zokwana $135 million. Mkuluyu ndi mwini wake uja wa banki yotchedwa First Capital Bank. Izi zikumupangisa iyeyo kukhala pa namba 5. Munthu wa mulungu uja Shepherd Bushiri iyeyo ali ndi ndalama zokwana $150 million. Chumachi chimachokera kuma bizinesi amene iyeyo amapanga. Pa namba 2 pali Simbi uja mwamudziwa ino Simbi Phiri. Iyeyo ali pa namba 2 ndi chuma chokwana $190 million. Imene ndi ndalama zimene amazipeza kuchokera mu ulimi komanso makampani ake a zomangamanga ndi zinthu zina. Pa namba 1 mundimvesese pa namba 1 pali Tom Mpinganjira.
Dr. Thompson Mpinganjira ali pa nambala 1 amene ali ndi ndalama zawo zokwana 260 million US dollars. Ndalamazi amazipeza kuma business awo. Kuonjezera apo iyeyo ndi mwini wake wa FDH imene panopa amamuthandizira ndi mwana wake amene tamuona pa namba 10 uja amene ndi William Mpinganjira. Pa listi iyi pa namba 1 tachula kuti chuma cha Tom Mpinganjira ndi 260 million US dollars. Koma tiyeni tidzindikire kulankhula kuti potengera ndi chuma chawo chonse iyeyo ndi billionaire m'madollars chifukwa ndalama yake ndi 1.2 billion dollars. Kuphatikizapo umwini onse wa FDH. Koma apa mundilole kuti tingopanga za ndalama zimene anthuwa ali nawo. Langa dzina ndi Sam Mavita. Tisanamalize video iyi tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko. is valakacha.com.